Bo pepepe ewo kasabde tetrata apoema ntama tiatumo ahenkan aduokro miensa achiripo miensa kasabde tetrata eso ensam ne de doso puo ene sum ye nimu anom na mom sadem di kan akan ne de dis efata no se wasotimu nkyeremu ene de nam eku a wato den access speak your mind movement ka wadwene ekuo warum de atodwa ekyeremu se eye ye wokuo mienu bi wa Ghana an masabisabem mpiraduasa Aswa musu nimfaso eno eye National Media Commission and Ghana Journalists Association one mu kire mu ene sei na very reverend jubilant abuaje dankwa abuache dankwa wode atodwa ayi na adwan to wo pa de a speaker of parliament ka chanse na pomudin sam no ensisi pia won so ofre kunwa no so no bi hufra o wa hoden betena so se na be ya Ghana be konkan ya de mbaba ya mpata mu yanom na afesu ya di nkomo ukopie mu awo akyem ada kroma wanum ade atodwa echem zerisam no kase de nkania pa de bi no mu mpata mu na sempanfo ya hwe ma fipino ani aduonu nan eduru no mu ani ehunu nkania ani ombetom kakanka na Ghana fo kasa papa ni atemedane ne peso so ade hye wonmo ho Eka chemra sabadwano ne nyamfo Alexander Kwesi akwaso ne Valentine gift ne de yade mua eso papa na eyede ade ntia na sansusu ana aya aposifo nkabom ekuo aso ya mo na hwe akwaso kosekose dwumadie so de atodwa echemsi yenya hwe ye pa wabre nei ye kire wodo edienum ye nam so enkohwe emaka kwanhia enkodoso ensam ne doso pa ne aboabo na kekese ne wo kwadwa pe newsroom ya ba betina ma me ekua afra kuma bata pa ne studio sie bedwudwam ade ama sanwumre no nsia kankase de echiwa be fontinta no so YouTube AHENKAN933FM for comment no go subscribe na click adoma no so adoma no be bon kae Facebook so ye de dem AHENKAN933FM for comment no go share na wunwa nya mihwe uwia na wa like page ne dia ma wadwenche kono fa SMS bra 0594841044 0594841044 ya buafo ODI electronics atonto home appliance papa na enei AHENKAN933FM ya dia ntuma akwa Golden City papa no ya di be my Valentine 2022 ebro na enwumre no nso ya ampaya ebedwa papa na afi K Asenso Limited enso asena senso ana Ahenkan Sounds edimu akotene ebipa na anwumre wakenkanfo no ye nambanu adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi wani mukan ana afi oba hone ho chocolate no na ne yedi edi aye Valentine no to ono ne color na chocolate color aha ti na de hi ani Golden City papo dem ya be kama we de na sa ona wo kan de mi ka se o se chocolate nti ani edi dia se o color na se chocolate color no na me se ne yedi Valentine no ani edi wo ho ai anti edi chocolate na edi anya me color no oh okay ai Ambassador Queen Mother akosua adepa Dumas na afa information center Saudi di suoi age atum se Akan Kasiebo no eye no kureto do ene de esoma manfo no nti wonu so biabiam kasa bi awoduo ma ade hia dodo na enya bi enso atie anwumre yi wonu ensamrane enie AHENKAN933FM Akan Kasiebo ye bomua ya jibebia Anuti Kasiebo mubati anka ewo End Time Information Center Achim Asanteman Kwasiapia Online Radio ewo Asanteman Temu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center Achim Betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo Achim Achikrum Cooperative Information Center ewo Achekrum dia yesu tumi ye Information Center ewo Achim Dwaha Awurade na ye Information Center Achim Apreku Gode Waye Boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center Achim Asane Kosiewa ewa Kosiewa Krom Osono Information Center ewa Achim Esem Abnasemai Information Center wachim Abnase Nyame Hine Information Center wachim Ofosukrom Ena Nyame Asem Information Center wo Achim Krobase eye Nida Soni Awurade Prince of Peace ewa Osrasi Somwa Heba Information Center so som se twitwe ewo Achim da Intiamwa Junction
Peace Information Center Wakokobe. Eno Sewa Information Center ewa Achim Enyinase. Kusam Information Center Achim Achiase. Kekano Krobo eya Adom Information Center. Peace Infobiz Watakrasi. Tokuya Ebutu Achim Odumase. Adwempa Information Center Jinanko Jama North. Chidom Information Center ewa Achim Adubiase. Bono Mantemu Abapa Information Center Goka. Sumnyame Information Center eya Chirimenken. Nyankuma Ase eya Nanapia Information Center. Dai Kingdom Come a police level. Asioko Jama no Bono Mantemu eya Duapa Information Center. Yadi ani chiremu ewo eye Achim Achiasia. Eno eye Achiasia yene Information Center. Sanso ena Coastal Barbing Shop ebutu eye Achim Manso. Edintrom ewo Achim Kokoben KKB. Na Adom ewo Achim Mafram. Mempasam ewo Achim Asene. Pisco ewo Enyinam Kotoku. Repent enso ebutu Achim Otopa. One munyina ada Roma ene enumrei. One abiabiam moka sevdem dia to AHENKAN933FM. Moso de awba ne se obetimi de na chi ewa abia fontentan so Facebook live AHENKAN933FM ko na wada Roma like comment na wa share enso ede amaye ni wo YouTube enso ye dem live eno so ye AHENKAN933FM wada Roma duru ho ma na wa like na wo so no watimi subscribe ede account ede amaye subscribe no enya ye pa boa e ma so be kan AHENKAN busuako no dwumade bia ye tibia no wo video no so abaw enkaye www.ahenkanfmonline.com www.ahenkanfmonline.com okon so ensem ne titim bia ko no ma obetimi anya bia kekasa so na kasebo no betimi so etie ade afa wonum afi adesimama ensan mu kiremu no sei anasibi enso etie Nanya yasha asiem ade free opanyini kwankyerefo no na etua speak your mind movement wonum asoye no na eno eye Owura Kennedy ato sunu wode atodwa echiremu se sisiam no ekase de o makoko ganam yanum ase empayfo bi akuku de machocho ru omo oman mu a mu bu oman no ombese sisia de omo emua esemtwerefo ano omo katum se kabo se de beya se sebseb mpredua so oman no bone na ekoso papa na ekoso onum entimi enka ho asem na eno nanam so ebia sisiam no kase akurampo no esemtwerefo be se miense o sesen yensa aso woni mumu apolisifoɔ nsa so mo paachi adaya wonum binum akɔtwere nsem bi de agua be fontentan so a wonum esusu se ensam na wɔtwere ye no daache ankɔ bebetim de ohaw ade aba sanso na wɔkyɛ sɛ bi mususu aka nsɛm de gu emframa mu a ɛno so na entwa ensɛm fata so wɔkasa nsɛm de gu emframa mu ɛno ntiam no ɛkasa yi ebi mu kura de yabu wɔnom atan ama sisi ebi mu kura da ɛnafie ase a wɔnom twa ye ɛnapɔrpɔr bɛ se du n9 na no ana speak your mind movement foi ɛkyerɛ mu sɛ ɔma disebseb mpraduasa ɛyɛ eku a yɛto ɔmo from sɛ National Media Commission and Ghana Journalists Association ɔma do ɔmo ya papa watch us say eye ekuo mienu yi semtrefo nku ekuo mienu yi sekayade so mgira mana mo so no maka omontoma apama no sampa mo pensemtrefo ye die no omonkan kwa na abrebia no omne semtrefo dinkita ho a eka wonu mgidie pa se kasa hawiye semtrefo binim afam no eka entimi enkobasa watch us say ekuo mienu yi eye semtrefo kuyi wonu maka omano apado na de ekoso ewo semtredwuma ni mu bia no ase wonu emfa ho onu mo hyeda mfa nkyekire bia man semtrefo anansen wonu mo agentete no nkyese asem wei eya na ni kwase wo ka asem wo se wo ka wo se no eya National Media Commission Amon kan wasem Ghana Journalists Association en kan wasem eno krante nkoda ekoba se onom nkrofo bi ye oma yakayaka dia ombetwintwom na ase agisa amanfo be pampam sei munyane na munipa de ne kro na ansa na mabo pitiri ansa na omai afirase so omuye bibi wo se wanyina ya ade a eho enhia omo se ade ba ko atwa mu suru mu kra ne se na nsem bo sesem 2021 ma na aban na to nsa afre no eka ewo breo aduru so okọ asede ade wo se appointment no ko na ko hwa so ewe mame wo se ni nyina ya ade a eni kwase semtwerefo kom de omugye aban no amamuo enso emuo na speak your mind movement owura no ye opanyinu kwankyerefo Kennedy ado sunu ninsemni Adentia speak your mind. Yes, that's it. National Media Commission and the Ghana Journalists Association. They so useless to the core. They say, share National Media Commission and now say, share journalism. Journalists no ability of the media to function effectively as the fourth arm of government is spoke firmly on how serious the NMC and the DDA are. Apart from share
the core functions of National Media Commission. National Media Commission is supposed to ensure the freedom and independence of the media. That is one. Two, the National Media Commission, if we say omissimi preventing government from controlling the media. Now, core responsibilities when in diso. It is a siano political actors be at to journalists be International Media Commission we are very effective. Inka uyan semtroni na unya political appointment. Inka if you say we Juma as a semtroni we saw ultimate to Ghana mu in semtro for play very important role. But the siano the we an yema kono in semtroni ehu ade fight cry or say black. When black or say fight. Unti can because when your political appointment na Owura Kennedy adibi aka ho akire mu se ade ba kwa ya mu nwanwa kora ne se eye National Media Commission yi wonom te wonom ade om sa hwom demri fam a chesam bambon sam afa samtrofo nyina ho no wonom ka ho hwe samtrofo adwuma asese omudi ankasa de boa man no konanim no ne nyina no enya de so omoye ho nkyerkyere bia ade aboa ensamtwerefo. National Media Commission must rise up in some trouble. They have no security. They have no security. Obia mean Nancy, a Korea radio station, TV station, a book presenter, a vandalized property, no funny way, you know. It is all in some Tronina, Oko, so grass, Oko pest story, crown of traffic tester, who turn it secretly. Should it be so? Because Ghana Journalists Association in National Media Commission, they are not living up to their responsibility. Radio stations, TV stations, Chroma, Yentia presenters, even there a few presenters, majority of them don't even pay social security for their work. Inti Ebanisa, now who as journalists with Jumasono has been compromised. Share journalists are bomb from Wokroma, 27th March 2018. Latif Idris, multimedia, police of Bono to the core, police headquarters. What has National Media Commission done about it? Kotoko Express reporter Gideon Bofi, Sanbi Bono Obuasi, Yera, Mr. Kwesi Jan Apenti, other NMC, After Money, other GJ, someone to me. Jumana, drop it, Jumana, you bet me a Jumano, on Fed Jumano no ye. Yera, Pammy Fakaya, Nanado Cotrani, or interview Nanado, or Mukasa about, or Hinina, or complaining about the school buildings, or water regimen. Look at what Nanado said. Under normal circumstances, Pammy Fakaya minimum, he should have brought president to order. Way, can watch and through a bossy cool. I want more. I want a Michael Ganamianum. Speak your mind movement. Ewo potokasemu. Opanyinu kwankyerɛ for Owura Kennedy ado sunu na atenenkano. And you speak your mind there. Also kyerɛ wadwen. Ewo Facebook AHENKAN933FM for comment no go kyerɛ wadwen wɔ hɔ. Na share na wunye da bi show wi na wa like page no. Wadwen kyerɛ kro na betimi akyerɛ. Ewo SMS 0594841 0440594841044 ya benya mbotre akenkan ade amaw. Kane chaplain edema USA Military Hospital wonu kuro ya na wasanso ya General Secretary de ma Asanteman Association ya ewo Georgia Atlanta abrochimemwo oya retired senior Methodist minister very reverend jubilant Boachi Dankwa wo dia tudwa bo charge papa Ghana Medical Association for wo bo mo charge say one mo sorry papa na mo use wo article 71 ye kura wo mo no na wo mo hwe niam ahodo ya na benefo dodo na eya dia ya na wo mo ekwa mama so koja yahwe no che say Ghana Medical Association for sorry na wo mo use article no na wo cheche nsem na wo che say atoda kura ya na wonte no wanse wonte ase che say woda ontime ntenke fa ontime ntenke badness say ene Ghana ho bi yale na sabi uhwe Ghana hase ya se de Nyankopon si bo yen wode adoma chede kura yen ebi adoma chede de se de tie na so chenkure kankan ne adokotafo ebi wo experience papa na nso kroma mpenefo dodo na ne wo mo yade a adokotafo Nyankopon adom wo mo so ye wo mo de se yade akese mpenefo yade nya de wo mbekosa adokotafo no akwakoja yarehwo na wo makotena premo etufa adekwa mama so ene Dubai ene Italy ni won kro ne ba wo mo kon ya wo mo tere se wo mo kwakoja yarehwe na wo mo ja yan adokotafo na wo mo ko suku wo kro mu ya suku yi mpenefo ya mo kro na mo siye ena doctor fo no kwaje ntete no na wo waje bogo no makwa mama so akwaje ayarehwe na eno na Owura jubilant Boachi Dankwa sanso de kan bi ba wo tere se ene wo hwe piem penye wo mrashe bedofia
Right Honorable Kingsford Aban. What you say, what to coin? Now, two what to coin, a crump, one cry number one, what you say, one fan, one door, said the sister in any yo, said the John Conan, ya walk away, ya walk Dubai, aqua shannon poem, demon semwa. Now, Dubai, walk away, and then, I don't know, already to so what I said. Say, Aban Kingsford, Suman, Baby, washer. Na emra sebedwa fi ono piam panya adwuma na de ma no se wonyo hwe na wonto menye na na pomo de nsam so ansi so pi na wantena ga na ha ya enja ya wesa na obetu kwa kwa mama so de a ene na adwuma na de ma no wonto menye wofanto na obi a wo pomo de no sa nipa no befa na onye se ne be ya Ghana no ebetimi akonkan me pese ke Ghana Medical Association omutiminya a team of medical experts be physician bia sansem we ba ombetimi aboyen na yesikana less expenses. If the speaker of the parliament is here, Ura Aban Babin, ya otu kwanko Dubai koshana ho yade no. Senka omo de ho share ni ho sika ni ade ba be ka kire yanka nya asamkitwo ya timi gigi sika ti se taxes ni ade a yegigi ya. Enu ne de bi etua sa na me nyina. At least minim doctors akese ma Ura Babin ni se onya adwuma no ma de o ahode meye. And all this organized country no se country na ho na oyare okwa kodidi aba okoye na wa ama oyare oko Dubai 21 days osamba ya oyare osakoye review se South Africa se Dubai we don't actually know enti empenefo bia ka se won fa na adwuma no to no ma country na sombie adwuma no me de me kan pipa so on fa to Abusia very reverend jubilant wache dan kwato aso bia de bi ka wa say nei say ensam si na manfo fa ohwere wo monko bi prepre mu ade a ya na o mamu ya to mo jeje ni asase na penifo be ka se wo ho be kwan ya ase de ye be bo wo mo enye ni busumi nsia de kwa na no ano no akire din na ne kolem na wode to so wache say na nsen ya apiati ene expression esi ho no mani pa bi no mo ahwere wo monko bi prepre no wo sra ba ne say abane fo na ni nko na sase mo de mane ntu na jeje mo wonu wa pra ene wonu ma ahwere wo monko na abane hwe na won ka bibi onya bibi mfanfa ho na mane nya sanse musi na wo de ma no fa ho na moto na jeje watasa abane no enya bibi emfanfa apiate wonu ma ahwere wo monko ene wonu ma eprepra no ho Yamoblasi ya hune mpe contractors ni sisi 2 bedroom 3 bedroom 2 bedroom 3 bedroom size kakase no manyano na yemfansisi sa adano emawo na mde de hia me pa security no nti omo ye investigation na wo mu se dana mate atoha asan atu bio obi nim de be san atu nti driver no so oboapa anase company no omo kwakofa prozifo na omo twem kakakra no because safe conduct na omo ye no ana security conduct na omo edu animo no okwa company no betua bibi kakra mo go free tema ebeduru apiate ho na ware police ntimi to petrol free sa ana omo nye petrol free motor ride mfeni wanim kwa Abusia wey kane chaplain the ma USA military hospital na was also a general secretary the ma Santaman Association of Georgia Atlanta Brotimembo where retired senior Methodist minister very reverend jubilant Boache Dankwa Ghana arisimama nyumre no sia Akan Kasiebo ne egusu a yede mu enchemu enso ede dan wo sade tie na efatadi echi wa be fonten tan so Facebook live a eboa wie pa san ni bo no ma twa mfonyini na yede akiro sa so na YouTube so wodi echi bebo ni nya no eye AHENKAN933FM FM www.ahenkanfmonline.com adwen chia no so ye je ade afa 0594 841044 betimi dia faso na dia boy bekenka ma ebra se na efatamu na ye baye ne yakasa ye mpatamu ensam na ukopiamu ewo eye achem ade kroma eno ewo denchembo district no emu ewo puyemantam yanom adikse no mo nom akade atodwa omo ka kira AHENKAN933 FM sa ye ma no ento aban mu empanyumfo ane afia manyofo nyina sa ye party A party B se wa unim na fimpino ani aduonu ennan ubesu onoma asase so so ba be ye campaign ye nto aba emfa ema no waso be ye se papa ani yebuso mo se o adadia na akwa ba mo kasa azemwe Ghana anom aye
ayemra se wo se ajawu amfie du nwotwede kwankwa ade a esafata se wo so utimi etintim ana mo che se eye kwasiabuo no sebsebe mpraduasa adosu dodo ewiase wankase atiri hu a owie no na babani no wawe utiri hu nyina na aka konkura no na eno enti no ayade se wanoma toaba fiti 1992 ade kamenka bia mamuo ba ye yefi asese ye toaba wanoma toa na so omunya mfaso die bia ana mse mumbo bi ma yentie ana mo se adwempa ne ahinka ni usumbaji adi se efitisi efri ase toaba besi nne kojo owo besi nne aye chechera de ekurum enkane ye nkane ye ni kotwa mansan aye no santem ye fa hunu bi da ana mse eti Yesu Kristo ka se ewiase nane han ye da ne han da dai mo de muda so tisumu ana mo se amda so tim na de ya kra ni se omofon me gina bonte na mreka sei omo pese omo ye kwa ombe bresa fu ni duma gi se wosoma obi ema ne afri eye achemanso no waba beje na sa no akwa charge ama no so kra mpo no oje akwa charge de ama no 30 Ghana series ana mo se wei wa show na anom dia to dwa chem sese omanya nkane pa dia safimpino ene adonu na so mbeto aba pa dia lalai omu nsem ni bini o light in the masa ye blankasa ye blepa because ama ye kra ye ninka ha say ene me jansa ade san kra se me kokuru mo ko ede ekoda cause wa phone kra du ma untimi ye ko bia network ni ya ye blansa ya ye ko ye ni light nso ye da sum ama ye mema nyina tu kokuru mu jaye ade se ye fo soro ansa na ye nya network ko de ye bre ho papa ti se tem bia no ye de phone ma ni wo krom manso moto beje a 10 cd e ba 10 cd ti light no ho asem ne ye bre ho ankasa ya ana mo etu light the here light wa hanom because light in here nti amaye ni nka wa hanom nti ye stress se mo be boy ni ebenya light no anywhere there 2024 ano ewo danchabo district no enso emuo na wanum wie ye no na eya wonhene akuro yi ahya ne nsa aye nana kwame amoa wanu so di bi eto so ekere musa wanu de waka ade ato wonu se wo ye ne de hia pa na wunim na fimpino ene aduonu ennan abato ade yanim no wodi hu kwagim se oba bedina kuro no ma ye campaign pa de ne boa ho ne ma de obegi bia gu video ye be buru akasa mo hu se yes wiase eye mi baako ena nya mienu na afi kura mpo no so ne isi gifo we kura isi abato komisa no o box no menye wadwe so de beko na nim na to abram na nim a de koduru wono ma omu chese waso enso be yese pa ba bia bebo adaka na koto no wa kura mpo wo mpe nana ensem nie sa abai no riyo se dis no riyo sa samna ma no riyo kacha nwore so oboto aba obi ansia nimso mabode the whole adekrum kosi baby aya nusin obi ansia yanwo san ye Ghana ye nka ho se ye nka ho a wo sonfo Ghana ne kokrobetiri ko otumi mama obi dibim kokrobetiri be otumi ma ye ohen na so obobu ye de nye adekrumfo ye nkrase funti obada adan sa yanka bibia anche ona mi ohena wo mu korum kacha won de mo ntwo ne ta mso no ma campaign wa ha abranto akateso openmo ababa yanto aba wa ha bio enyi won yasem Ghana won fo wo man tete tamasman o wo ba ye man yan yasem ye hyensu hwe ye skuru ma tete apansama ye nyame adomara yanya nsu kakra ye nom mpatem pipe ko obotuma so nyimpa ko to be ye eson wodo mi yanya ye bu pipe wei aya wohene awowo achim ada krom eno ewo aye denchembo district no ezu emu wapue mantam ya nana kwame amoa ana na ka nana se mfa mukuru Ghana na yamodi ya mfa se mo yam omodi ya na fa mo anya nso de na se mo obi ensi ho mfa mo Ghana wase mo mfa mo Ghana onso be chekere na ada ekuru na ada country ada ekuru country oso be chekere ne de enti mo mfa mo de Kasiebo no adoso adoso se bia na se mo do ma no afa ho sa fa sa enti wo hwa awan wo hwa yo bensi na esase asoro ho na Ghana de ha se yobo ye ne ya se yobo ye ne na de wakan wo na de wakan ya be boawa mana ya adwuma one vote mpo kromofo na mo pese mkunyafo na mo mu na mo de mbenya bibia di ntima ma adwe se de na kan mu ndi so no nana obi fuma no watena so eye tiawa we tete no kura ye twasu se na ene ye afiri ho
esi na wona adu kuro nto ya atwa ne su pam ne free kuro nim so na adu kuro na wahye mra na wabu anim tia obi agwagoto aba na dada ne bia no wabu anim tia na watwa na su tiawa on fi kuro nim on free kuro na fa kuro ma tetia na Ghana kura wapam omo se obo meto aba na wade se wabusu a wo pam no se box ne de besi onom na obi anko ho asende selfish interest for ndom be ko ho onom a ye mom bibia omo no momu no mafu ebo ma no omo nwene nkane ne ho nana omo nya bibidie no sa ye from say so called delegate for no omo nya bibidie no de omo no nwene nkane omo na esuma omo dem ndo omo nwene ho omo nyine ho mo kwa jeje mo fridge ne mo 1000 ne mo 2000 ne mo 5000 so ma dia wie asa ana mo go for dasum no we da na kam ne wa no ahwe delegate fo nya no wa choma to table so ma nwan wo machi omo na disca no choma su omo na disca no omo kwa je MP ne de na kwa de be ye kwan no de be light no omo kwa je ye ai omo kwa je ye ana mo kwa je ye no ana assembly members vo di bi no so omo so aja omo so ayi assembly no so ayi omo so kwa je bo mata so adis kan dia omo dia wie nti light na no no etire di ajedi o light no ya jama grofu bi no agrofo no ma disca na mabubo mu di no na opa wure mo hwe omo disca na dia wie nti we na na de wa hwe na wo ajapade bi agudie bi ana asase bo wankasa hwe bibi na pesika wo ho na wa fa ye nkane no nkane ye izo agosia nkane ye izo tada nchambo enu kura na ban no kura sa be hawo no tada nchambo no bo sika wo ana me se enu kura na ban be ma okwan mo ya nka ya ana wudi wa ukasa su ufie na so ufie na ni mo okra ugu wudi ukura ugu kwan no ukasa ugu no hye aba be ni nan na mu ani mu ana hwan kwa ha ugura afa nkata be fa ukura obambe bukura anya wa de so be ye ti na na mo ma discount ya na matro no mo di delegate for name etire di ai ngro for delegate so me kana oni me ku ya so ade no kre Ghana abusuya ya to Kasiebo no aso na emrase badwani de ma adehia wono mo wa atem da constituency wono nyamfo Alexander Kwesi akwa AAA ene wotre se ne ya pomodin sam ya de ho hia ye papa na apomodin so ho hia no woni sika na akwa ya sabia wanhwe ya elba koton wajapade de akoto aduro nti aban apomodin se achi ba aye Ghana health insurance scheme awade ba ye no wotre se ne ye sika ene de yo enti ene wo ye ne free na afensu so no ode aye health screening de aka wasan se amanfo dodo na ja wo montan kwa ya sabia nkwa cheketa kwa wo pomodin mu wo mogemu ene wo makoma no wo nkwa se adwuma ntisika pe enti ende wo ye pa de acha wo mo se Valentine gifts na se edai ana se aye health screening ya ononyamfo Alexander Kwesi akwa eye ene wonam hyase na due ya 14 February 2022 nyasam kotoa ene ampatam ahodo na ene wo mkoye enam so ema physician doctor ya wono wa atem da government hospital na community hospital Dr. Edwin Agri wode to so wo cheso health screening ya wo me ye de akwato atem papa da super papa na so wo me wie no yade adokora nkofo papa tiru ene hypertension yi enya kotoa ento de to so wo sra de hye ya wo montan enkwa cheketeke wo mapomodin sem na afei health screening ya wo moye enye ne nko na wo modi ye wie na mom no meto aso nti ododo na emra na wo mofa ho emeshem dimadia papa order akimoda constituency screening for hypertension diabetes washisha oshema the constituents na omo the catchment areas. So it's purposely to detect diabetes and hypertension among the constituents in Atimoda. That's the purpose of this screening. Everybody may be also fine. Bebraba, your health talk about the non-communicable disease, hypertension and diabetes. And also, NHIS renewal, so Emma constituency. So far, so be brave, so be you expect to say, be more money now, or more be still amount for ever, but you observe mostly hypertension.
ɛwɔ so paa ɛwɔ ha. Bebree nim sɛ ɔmo wɔ bi mpo. So it's a very useful exercise. Wahyehyɛ yɛhu bi, yɛadetect bi, yɛadvise ɔmo sɛ ɔmo a wɔ fie na ɔmo mbaeɛ no. Ɔmo a madi kan ba yɛascreen ɔmo nkɔbɔ ɔmo amanneɛ sɛ dwumadie no kɔ so. Biribi a ɛbɛboa ɔmo. Ɛsɛ sɛ bebree nim sɛ yare bi se. Abusua ani a yɛte yɛi ɛyɛ physician doctor ya wɔno wɔ Akyemɔda community hospital Dr. Edwin Agri na no se ya pɛ na de hye no bia wɔno mo ɛkɔgye ayarehwɛ ɛne health screening wɔn de ɔmo ho hyɛ mu obie ɛso ɛde aseda piesie pa ɛkɔma no nyamfo Alexander Kwasiakwa ebie wɔn mo san so de kan ho wɔn kyɛ so wɔn mo da na se ebi mra biom na emom no ononyamfo Valentine gift ne de aso chen kure wo mo sese Nyankopon ehira no pa o ma hwe kama ye da MPS se wa my ahwe mpomidi na ya koso kama ma tie bi na mi hira no so be ma na ko e ba cho me ba e no e ba se me be ye insurance no ma ya ma na mi wie ensiso o ma hwe me se me nkonko he ma pomidi nti afi na me ba be ko na o ma hwe me na papa ni mum ne ye se da na ti ba isan se ye hu se bi da ye hu sa de bi da ne de o ma ye hu se o pe ya asem pa ne so ye pe na asem ni ye di na mi hira e de ma ne nyame hu ni se ye MP Honorable Kosiakwa wa ya de because of say na ye wo ye nua manom ne wanom ne ade okrum a inna enum ne ekọ ba program o de aba ye na check BP 1 ne adi eye aboa yen Tiada nasi. Epa, ni abuaye. Kani ya hwɛ no ntene ma yɛkɔto aba ma no. Sɛ nneɛma nkitibiti bi hɔ a, wo ana ontumi nyɛ. To ɔbɛyɛ ma yɛn saa na ne yɛn so, yɛni asɔ. Ti wa yɛ ade paa sɛ ɔyɛ saa de wi, de ama yɛn. Abusua wei ɛyɛ adehye no bi a wɔn ɛde wɔn ho ɛhyɛ ɛyɛ health screening a wɔnonyamfo Alexander Kwasiakwa. Ɛmrasɛ badwane de ma adehye wɔn wɔ Akyemɔda constituency. Ede hihye so ema na de hye no Ghana adesimama anwumre nonsia Akan Kasiebo de chato ewo ene edai mu ene ye de edan wei na ye konserve fremu ne yetiasim ewo ye ne ankasa ye ne giediem ai ene de ba so ne ye ne akwabo se ne ye ne ne ye mi hu bi ne ene de oh ene de amafo de omuti ana benante ebinom de omuti ebenante ne ebi musi de omusisi benante wo empa be kasa obi na atwera ba so obi musi de omusisi benante papa na sisi ne be ya dwuma etentre no sisi ne be ya dwuma papa be kasa ene sisi de empa be kasa sa sisi ne mpa empa dodo na be kasa ene gisom ko ke asanso na ke asanso pe ono antum pese umpa ne bekase be yededa ke asanso limited be ma akunya wa utrema be fili trebian emu traye kama pa na nkunya no woseme nkancho san fa na pa akunya ne de akọ ana akunya no adwuma be na de kwakodie o pa akunya ne de akọ bedroom de ye wo types awodo ho ene vast day no e wo se wo unya akunya ba ako na ye ya setaso wo mu ni bi eno de na wankoto bi a baso be yeshi eno asetas bia yetimi ye wosa akunya nim ke asenso pe de benya bi de ama wo se me kana ga sem bo mo medical kwadwom de bedi hu adanse after verse no ba be di adanse enti ke asenso ana office nkunya na ope hall ana reception nkunya na ope nyina no eye ke asenso limited ekunya no ode na de aye de ode nua aye de ananan roba kekasi ani de aye nyina no ke asenso benya bi ade ama wo wode authentic bishops so ade aba wose ya moaboy document yan krata asem nyina no ne yafa nhyem na yafa nto baabi eno no sa ne etime bua daachi asem nti na eno achi no obeso hu no matena ya wodo ni echirem okabupuni mantam circle adabraka Iran clinic kwantempo no eso ana obehunu ke asianso atena ye yani ebutu kaneshi ye bomode de ani akirem ewo eye flamingo kwantempo no eso ye behu ke asianso atena ye ewo ho ahobrasie mu eye ke asianso ahomabofo eye 0244 56 80 14 0244 56 80 14 freke asianso na no emmo enkomo
Ahenkan sounds and ebe piemu ewo dane ne mpatemu enoa ana obia ka ho asem obia say ahenkan sounds be bia be fa bi obia say ahenkan sounds agibe bia esan say ayemfidi a aba odane ne mpatemu anoma mfidi mu ete o program bia wo ye bia no woto safra ahenkan sounds a wankasa wo se dwumadie no ekokama dwumadie bia ne nwoma ye bo wase wada bia ne enwoma ye bo an ewia gede na enwoma akofa si so twetwa nkrofo ano sa eso sada bi wada bi wono ma ehia enwomte wahu occasion bia so ne nwoma ye bo na vast day no o pese unti enwom papa unti enwoma ye wodo nwoma ne nyina gi say Ahenkan sounds ai eya DJ Fish aka ho de ama wo ana DJ Shabu ana DJ Eyebra Nelson mo ye do ama akeka ho no mo say yes koye pa Ahenkan sounds ne de DJs for no mu di akire no omunim ennuoma ni mu omunim ni omode apawa no omuso omode ye na o frɛ 0543 35 09 34 0543 35 09 34 now ni Ahenkan sounds etimi abonkoma na birthday day no waba no waba be ye dia ma kama birthday party no ana outdooring me kira bedin to graduation pon dwumadie ana se funerals na yiyo na fruit afi engagement any wedding nyina no Ahenkan sounds na ye de eye na adwen wonum se enwa no saba so part 2 enti one my bab part 1 no wo monya somfa so papa besa na watwa ahenie mienu ana sesei iti wo mo nwa na hyase wo mo yo enti no fa ho hyem enwa no san so ba so biom fa ho hyem wadi yi hu frim na eya na bibifo ye pemoto ye hwese obi nkoye na ye yanse ye de ho akohyem wadi enye try your luck bia wei ade a wodo ho hyem abeboa mo ne sika de agu botom tiantra atema boabo na atema dan hayi ama manfo mfre chichire magentete ne nko na de oda so siwo bra na magentete no na yenso atemfo ye pesika nti magentete ne bi wei ye be ya no 5th March 2022 5th March 2022 ebesi memene da esa de chen ya na ese ye kohimu yensa ene ye nan anti 5th March 2022 ebesi memene da wa atema boabo be bia ye part 1 na no pa no nsia edukopim awia dumienu be peke for 50 Ghana cedis wo ha wo pencheche mu bia bro media so afra homa 024487 8763 024487 ODI Electronics etonto home appliances which is TV, fridge, deep freezers, gas cookers, blenders, kettle, washing machine, any mobile phone no waka de nyina da na ene adwen ene o ka de enka obi ya boka sa ta Ghana fo ayam pepper na obi ye tu kwan na ye be ye kwan ni ye na wo san tu kwan ni mu etwemu anua na mekọ kan ye wo be bo me fu anto na mse ye manya di na fu na ntofo we ka odi ai na ko odi a no makwati ama me kama ho phones no so de tiapo na laki ahoma ye kura mi yi na so mu enko kwaji odi a ni trinkwa de ni trinkwa ko beji odi a phone bi ama me enti odi a phone no ne boofo na ne niema ni nyina dankasa ne boofo esanso ye papa efe pa nti kwana so ye ne kwakwaji bie na wono betimi aye hyehyeye na watua ne kakran obe hu ne chia kwa watema boabo wane AHENKAN933FM nyina da na wadan kromfrem penifo homa we so 0550900600 0550900600 AHENKAN933FM agrodenie agronaba ye de antuma kobo Golden City papa no ne ene dey aba bi ma Valentine 2022 akoso na kohwe chance munyum no hana mefriba wo ma hyase ahyehye DJ Shabo ejina ho twai fish nso ko enti ene yi wo frim enya afi na ye wo sala abetu eseka bia we ye free enti bra Golden City pap na ne bi ma Valentine 2022 no ehwa na eboso pap ne muda ho papa pap no ho akono enti we how best do you know your partner and a live band omo po ma hyase ahyehye wo mo chance ne wo ho enwume no nsun ya nti ye sorry ya ne ye kokopem se wankasa be bra be kofie atema sene bebi a university no Akim State University no wona DJ Shabo ne DJ Fish wonum na be DJs kwakwa ni nkusi buadu ene kwabena Costi wonum ene be MC
wo pese book table ade empa ho 7 na mo ye enti friend time na book table 0546 384366 0546 384366 Afe adesimama wo eye Valentine yimu anya agro enne enkrofo bi be yo mu bi pa ajaze anya agro na no anam so ebi ama aya police for eku a wonom ana hwe ekwa so kosakosa dwumadie eso mekire aya MTTD obepie mu ewachim oda commander opanyina otua no eye ASP Edmond Ajekum atu aya de hye mu nyina fo ana waka kire wonom se titiru wonom mu de ehyen bedi akone aba wabro mo kwakwaje wonani no se wo hwe no akeka wano na afi wani kosan wo traka ni mu no wani kosan ya memfo so ha hu pi ase chenchena ache obafo so de akakan no ehyen no wase ekoba ne sai betimi edo hawo kase pa na de aba wabra so a ebia mukwa konya kwanhia enu ti watu wonfo ase onim se wo de ehyen be pie abontene a hwene wankofa eye ensan kan wano amebe wi akire no afi wani su be ya ho ani se wanhwe ya wani be ya ho ani sa wontu wani no na afi wakwa pie ba bi fufura wangazangasa ompe orebe ho hye afi anije ni nyina no ebeda no osun na owie no ane watu eye emma no so afo girlfriend boyfriend wase woni boyfriend ni pie na mokọ na mu saja boyfriend wa ye fan ya me ha ho mane kotra ka nani anim wanhwe obewie no na wode wakọ pie ba bia ense fata enti anu ko ba ne sa na wo ba nde je bia no wantimi anko wanim sa akese wotimi je ka no watu ntimi ntwi so ase ayiwai medofo power me pe ba bi mutu adechi ayakọ kama no ano no na nyasa na mokọ peprem ho a wanhwa na akọfo ha de aba ntina de sedie nyina ne se yanhwe hu yie se de be ya Valentine ye bedini adina sumdwem wa bra ka kwanhia bia na sa kwanhia bia so enkofa emma ayampa se ene eyeda ponsronko wiasa fa na nyina Ghana ha de ya kashin se chocolate day ogidie se emrantie ne emabawa omo ebedi saa eda no na kakra yesrem se eduru brese ya ana sebi eniema emfata ne ense in terms of obra emfata akwanhia hodro yebesrem se eda no bi nkasa mun celebrate yemesrem se mun celebrate ya mun celebrate ni moderation ni say yebesrem se wonu so we use number plate ya eye DP na DV ahwe na wa amfa nipa amro miensa ebi osu hwese se bi wonko fa bibi enko ka wano se bi duru bi a prosifo no se bambofo gina wo no mo akonya enchiwa anase achinjie mu ti ebese ko duru fie wie ansa na banum san wano wo banum san so asabi enko tra hye mu enko fa oye nebi enko bar because enipa nkwa hu hia enipa ni ho agana entum ponti yesem se nedue e man nye incident free in terms of accident. Wei aye opanyina bepiem wachim oda aye apolisifu ankura bata mo na hwe akwaso kosakosa dwumadie eso achim oda MTTD commander aye orura ASP Edmond Ajekum nene ana resimama etwagu yei ene yankwa na agudie mfo no wamaba wamaba bank manager fo no de bank manager yasa jana da Roma ja na Valentine ni wana ko Valentine day oboba de oso ne yi ne ko one madam ne ko nti no so no wana so boss no oboba ya time na oboba so ne madam ne ko o ni me na sisi na fi Golden City na so adwen bisa me bio wo ho Messi se ala me oboba fi Golden City pap eba antoma ko bukitebu na wie ya ko bibia da set bibia ti bibia set enwom na hyase adwuma mo guso bo chance munyum no bo fish ne dwuma mo bo me tira chance munyum live band no bibia bo ejino ono wana ko adwen menem mba chompa ma obi ya be on there no ni na za bebewo ono wana tiro be butu na fe tiro ka benti ase kra ade wona me na ko ade suja tabebo anwa no waka no oho usuja obo to forma angovo yo mu e bo kra mu na me awu mizemo still mezambe nkunu tumi beja nkosoro seme ho mfa akobela ni so mezam no chim na je eno obe kwesen ba still ya show mutiro area no chechire ya show ya gumo manu maze metenka o me widie musu a chance jango of for ya boom enye easy omo musara mo de ko ye de na boom enti me hwese meba
Adwe me se me ne wa. Da bi wo minti me ne. Oh adwe me se bra Golden City Pub. Wanya bi amba obenya bi wo. Sa. Se dia no pa no me kan wo ha na. Ti. Wanya bi amba. Ubenya bi wo ho. What is it? So. What's that? Menu me no ni bi, but in that ye kwa ye say ye be table ba ko. Menu me no na ni bi die be table ba ko. Na Nelson no mo ne. Oh ni bi. Freakers no amaware no. No mo so. Apuzo no ni bi no. Ah. Ye me ensa na. Mama ya sports na me wi ana ya den kana de aka wasem no. Wasem no die. What the okay ya for anu tutum. Na oba wi ani agina se onum ye ba buku. Na asem ne David bin kami. Nkabi. O asem ye nkami. O soja for the enu mo agro. O soja never die. Enye soja lan kasa ko da so o soja. O soja. Amu e wiki do. Memela na ro o soja. Endi no agro. Di agro be boku. Mena na fe yaw Ekins. Oh, okay. Obetumi ahwo so tro 3 days. Now o se ba ko le. Oguzumia. Awisi afomra so say dia gudie mu nsem kakra de besom wo ewo news yi so anase Kasiebo yi na fa bia ekoye edema omedin ede kofi ajiwe eje faster e produce enanumre na fa dwumadie no enso abawa kwam na nsa na mesha ase de nsem no de ama no ene de local nko afise ne eye Monday remember be salo same kan fecho sebra na Valentine Day on se setino ma kama se na eya wono dofo no epie kwa bonten a na bibia ekoye enso edema wo emfa wono etibia pese oyi bia no ne chemo remember be salon obesisi o kama na fe bia koye enso edi amafo ni chemo ewo atemodan oduru atemodan kase wo pe Roma Junction oduru Roma Junction wo mo ben Mr Sintims ne dan na oduru wa na obisa remember be salon na ono bedi nkomo na fe bibia enso akofan edi ama opiemo enso ewo atema boaboa sei na esitie enso Bompire Junction opposite fitting shop na ewo Bompire Junction na oduru wa na obisa remember Prince na no so mbejo na akwesiesie tiro kama na bia enso akoye edi ama one remending nkomo ewo sa ahomato free so 0552 716777 0552 716777 one remending nkomo bibia be koye di ama na fe bibia enso akofan ye hyensem na se edi ama ene anumbre yenko Kumase Asante Koroko ne ni nkomo akra enso enfama eye former player edi ma Kumase Asante Koroko wasanso ya former CEO papa ye fen eye opokunti odensem kakade atudwa wasuko pimo ewo Kumase Asante Koroko ewo mse madembo ne de bibia ekoye edi ma omde na so se place no na fe eye coaches no sama matiri mu de enwura muturuma and Ghana Premier League no 2021-2022 season no ometuma jide som na so a ene nkomo akra eba medimu nsem no edi ejaw yenwura mo Blasters ne ni nkomo akra enso enfama na uremo Blasters report phone mo enso eba ene anumre ene se interim coach empinifo aboni pa fa na ye oto ado ede nsem kakra bia tudwa anaso okoko uremo ewo eye Englander je se ende ono Thomas Tepate ene Jordan ayu no ekoko hia didi nkomo ma bia enso koye kama ene nkomo akra eba yede mu nsem no ade awa Brent fa no Waston Odoy abaye players se Ghana ni player otoso mienu a waje eye Club World Cup ni bi enso ede se na so beka Sule Muntale 2010 oboy ema Inter Milan omuchi eye TP Mazembe elbom economy ansama tumiante enti Sule Muntale any player eye Ghana ni odinka EGB se Waston Odoy enso abagibia na report for mo eba yede mu nsem no enso ede ejayekophobia na ni nkuma akra enso enfomasamo bodu eye coach Edema Akras for gboboko no papa di nsem media tudwa o se obise nyankopon adoma na otwewe ye omde Kumase Asante Koroko na ede elbonye die na so makonkore se da betumi di nkunem Kumase Asante Koroko so no se Android da game amkoboy no teseni place no omo se chances papa eno na entumi ambomo amakunimde no anko enso amfomophobia ene nkomaka eba samobodu ede atudwa medimu nsem no enso edi ejao yenwuro mu wanu sei na ndi nkuma aka enfama wa we Ghana Premier League so ni mse run no nini na enso abana we na mpedifo adi date na ba nyankopon ayadoma February 25th anase February 25 no dia run of 2 no anase run 2 nini na enso shasia Ghana Premier League no ye be shasia na phobia am first game am ball am ni Lagos Cities and ebebo and Kumase Asante Koroko enso any Dreams FC enso and ebebo
ba ene enkoma akra eba yedi musem no edi ejaw yenko Kumasi Asante Roko ni enkodi nkoma akra emfama endrada after the game omkochi Akelans for eyam hwania yani coach afan prosper nati ogum edi nkoma akra na wapa edi nsem de tudwa yekweti ensema after the game prosper ogum edi to yanim ende enumre. I think it's okay. We did well because we have two positions that were a bit unnatural with players in that position. Those players that we played, for instance, Lamptey playing on the left side, which is unnatural about team, and then Boateng also playing on the right side, which is not natural. So he gave Accra Lions the opportunity in the initial stages of the game to have control in the middle of the park. So when we saw that, we quickly decided to, this time around, bring in Lamptey into the middle of the park. And I think when Lamptey came, it became stabilized. And then finally in the second half, when we brought Agadas, it became superb. Wey sama coach Prosperity to him after the game pan kwaso kasa for Abrantia ya fana Sharif Mohammed Abrantia so ba this season Abrantia performance no aye superb yepa na opano ekasa de for Abrantia ya fana Sharif Mohammed yekwete ensama Prosper na te ogum to yanim. Where is his favorite position and how good is he in other places? He's a multifunctional player, what you normally call utility player. Anywhere you fix him, he will play as a right back, as a center back, anywhere. And I'm sure if there need be one day that we'll have to play him as a marksman, I'm very sure he can fit in. The fact is that he's very intelligent. He can really read and analyze the game. And then in terms of talent, he has that ability. He's technically a very good player. And tactically, what I've observed about him is that what you tell him is what he goes to do. And sometimes he will even add more to what you've told him. And that's a hallmark of a great player in the making. Yes, eno prosper na te ogum eno no na sane nsem kaka de tuja ye bisane se sere uvra Ghana be bia be fa bia ese ye bonidi se Ghana Blasters no ye mfa coach ni emfama no na fi omafa dwuma no emba no wadre mfambo Ghana na ye nkonkotie se prosper na te we ready so betuma coach Blasters anazo se onye ready say na coach fan prosper na te ogum ede tu yanim. I think probably he sat from afar, he's seen what I'm doing and pair his astuteness. I mean, we know him to be following football over decades. I mean, so many years as a seasoned football administrator. So I think per his experience and per what he's seen about me and being there as a former FA president and with the Blasters and knowing what the dynamics of what goes in at the Blasters, probably that is making him to take that informed decision about me. I mean, it's a national call, and when the day comes and I'm available, I think once it's national duty, we will all rise up to the call. Yes, ose sende numere kro da so se bonidi a wonde okutetuo ekuta betumi abo adwuma enso edema Ghana Blasters neuremo Kumasi Asante Roko wandi nkuma akra enso enfama player to Sophie Cameroon and eba this season na Bright Frank Ntoga wo buy na Bright na band there just 11 goals and as a Bright Ntoga what we abo adema Kumasi Asante Roko yani ni kodi nkuma akra say ahead of a Sunday game eba amini gross across folk for and ebo endo so Abante no ejana so ebo hat-trick enkwete sama Frank Etoga eretu enim enanumre. I am very happy for hat-trick today. I tell thank you all my team, my medical team, the management team, all of thank you. I am very now I enjoy win. So go home sleep. I prepared my Yes, we Brandt Frank Toga and as Oritu and Nayanko Akara so sending Kumaka and after the game Kumasi Asante Roko Chomo Yomwania and Pomakanami and Sana coach Nicholas Francis and then some Kaka added to Ja also I disappointed pa our results and rather a top feminine coach and some Akara's coach added to him after the game. I think we were slow to start off with in the first half. Then we started to play a little bit of football. But the slow start cost us from the set piece in the first 2 minutes. Can't do that against Kotoko. So a bit disappointing in the overall performance. Yes, we coach your friend Nicholas Francis no sane sanga kadu tuja wa say ukuruma say ibisano say siana ya Kotoko for egwa no second one shase a den na on any place no na say entire team ni na on baba na febia koyi edema aye Akalas bobukuno na omonko relegation say na coach your friend Nicholas Francis esan edetu yenim. Yeah, I mean, if I knew that, it would be fantastic. It's $1 million question, isn't it? No, we just keep working hard. That's all we can do. We work hard on the training field to work on the corrections, and then we take every game as it comes. So.
we a coach fan Nicholas Francis ono ana head coach anasa manager adema Accra Lions Bobo Kona yade mu nsem nyina enso ede Ejawhana ede agudie mu nsem nyina enso besi ndanu be na fe agemu edema news for medi ede Kofi Ajiwi Eja Branch fan Foster anasa oboy ye production nyina Kobreje nim ana champion ma pokuare enso eboy sambe mi gemu na adwempa ana fe adepa omudini na papa so nti wuhia mo eye Golden City papa na fe papa no na de to so de ama na bibia so akofa nti wa oba oni ge bia ba ka so hwe eje ba medara to ma adwempa na opedu edu emba edu o se opema kuma ko edu asante form nsa adwen yes sir o se e ka ne se coach ne hwan wa bobọ na yade ne yakobo na nyabo ana wa mfa ye coach no voice ne so amebi na mu Satrafo, ya say mama. Okay, nyabotera me nyama. Ye na. Abusianfo aye Saturday aye ahenkana famfo ko achiase ko ball game na nkunimdie no eko eduma aye ahenkana famfo we first game ye coach aye fe no obrempo pokuare obepim ahenkana fam as coach no obo 4 matches we any match edikan a opoku atumi win ne kwa aye penalties ene nyame adawoma coach kogi pofu coach coach Ray etumechechi mienu bi ade boy ade ma ye ma bia esutumi kwenti we die kurimde na ba ye che asojafo no ere mse go machi atwa machi penalty 9 omhye mienu pe moto so na ye mre no ha ma wa no nya cha be cha o rabi abom na from utimi na he ya boy na bi uzera motu level no say ada me nya bo ni mo me ma sa be yo gira ni yo so ko tiro abere akoi bobi ba no so me sa kwa na me sa me sa na chima fa so agbobi asem o ka chem say yes for na sabi ebi mu adwene ne ya yi o agbobi bobo ni we no o tim le bom go bobo baby your heady born ni share na so ka your heady born ni share no na ko nyane pa ko mu ko so na beto na so na baba bi re round I say masa na opempem is empem empem ajoze masa na wo tre we mo na ebo we nye okun ya nkwo ye okun bi anya zia ya bada dogwa bi a ba gizo ye bo ni ye bo o e ko ye go bata wo hu odin yo ya wo bre sa ho eta je mo to so na ye ko ya de ano eye agudie mu ensem ena waso eche yimu enchiremu no eje ene eye na pamfo ena omoso di agudie mu nsem ede bae na afi amanfo madwenkyere amde bedan ye no mefa no enso entoaso emamakoso SMS na ready ayenko ready amanfo dwenkyere wa mode fa SMS ba wedi aba watch us good evening Ahenkan news akenkanfo nyina da yakobo nhyira mo pa na watch us your friend Solomon Small London ena wodi afri bae na wase Ahenkan FM the best in the east wesu di aba watch us and the dofo sister akosua de padumas ye ene Ahenkan dwuma yefo nyina da wose yakopon hyira ye pa na wani akoma so ade ma ye bra ekolak edi frikofi agire kroma timdwa ha ena wode eba ye na wesu di aba watch us entia no enkoma ne maame Felicia Zuke aka Auntie Nan na oso wana mase osi o enjoy news no pa ye bo asam wode a wode eba ye eno no na Dr. Babazambo so di aba wo ma ye happy Valentine's Day na watch us news no wow fantastic pa fantastic news presentation was in check enkoma ye nyinada was ensanso nkoma chairman Tuma Bono East regional chairman Dr. Babazambo yanso ye we show happy Valentine's Day wenso dia ba ye bo asam won ne Valentine no na wo we hye ne dia wode ba ye no o say Steven so e dia ba wo boy aba so e wo hanom sei ena wenso dia ba wo kire say ye fra no blessing odi frama kromo no so e boy aba so pa wo kire say ye niti pen e wo mpatem ha wa Facebook no ana aya Simba Madridista e dia ba no kire say wo share live e wo aya Kona Anyata ena ode abba na onzo etieso my happy birthday enko enso ema ne yire eye ma tia ma tia wow wenso eye Salasi say patriotic voices go so and was the freedom of speech goes with rule of law and responsibilities okay and you know was
mo amosole amosin ansam jrafo no ye tieto mo fa hodie so ana ya mo freedom of speech afa na ye se tieto fa hodie se ade o se yanka ntam se ai ya mo akonya so timi kasa de so kana se no so se sabi mpraduasa wodi nyansa beton usan se mrada ho te mo fo mra na wo se do fa mra kwan so ana no so e de abatu abo eye Ghana Police Service for aba so mo ebo adwuma force ama law no aye adwuma yate kwadwo free body enso e de abawo di fi eye adwuma kon ana wo se Kasiebo no mu da ho oba adwuma kon constituency dem opa na so abanye betumi abo ama Ghana yatimi aye ne yie eye MPP abanye otisui wa mo happy birthday ana for se enko enso ema ne ho kani ni toto mucho mercy asiedu wo so techire ni ewo ye breman kokoso Islamic Music School yate wo eye Asante Mantamo Miami Krom eye atwuma de sekonko atwuma nrebeyin eye oyibo boaten oyibo meto nka chew mi krom ni aminu nyina yaba na ewo no mamento nka biem na wayirem ana rafi mi krom ni aya mamento nka oyibo boaten ese ono soso aban wei pa de so obekwa IMF de eka mo da biara da nya de so ombekọ ne akọchena na mom ogide se elevi ebetimi enso aboa ntie nyina ya nje entum Dr. Baba Zambo ya ka ode no SMS tie baba feno sabai ai dog feno na fe eye kwadwo free body sadi aba madika ka dada ya Isaac se enne na ya Isaac na ya dai today what go happen fastest way Emmanuel Fiando ese na dan kwa kufado wadi Ghana fo hwan mo pa hey and that's so bebrebe Ghana fo di ma we why you say sisi ya so amanfo kasa so mo nkasa fix the country for some be demu na no wate chiro mo se go ma chiso mo nye nka mo ya nka we nyina to atwa to ndo se na dan kwa kufa na ma we nyina enso eba na afe eye same so ese eye Leviticus powers kaswa and was say the freedom of speech people must also remember the freedom of the law too. Yate wachia honorable member of parliament and also minister Mavis Hawa Commission. Commission plateau dia ba yehuno ana afi Godfred Bafi yehuno Kwame dabiwo yan kuma Foster yehuno yadamase mo amode ba ye nyina na bre no anya ye be yedi adwene de acha betwe asuofraw. Yan aboafo amasafoa ache ana afi Kwame Asante de call Facebook live ana afi YouTube live asidanka aboafo akenkafo no ye na benu adwen pa hene Kofi Mensa adwene papa na papa edi wonim kan afi oba eho ne ho nome kama chocolate no eye ambassador Queen Mada akosia adepa Dumas Kasiebo na si yesi achamupi jamamumo ni tie